Mimi sedang serius melukis bunga cantik untuk ibu. Hati-hati dengan ekormu, Mimi. Oh tidak, ekor Mimi menyenggol kaleng. Biur! Ya, gambar bunganya tertutup cat semua. Rusak deh. Wah, Mimi menangis. Pulang saja yuk. Bawa pulang gambar jelek ini. Iki datang. Tunggu Mimi. Coba lihat tumpahan ini baik-baik. Wah, bentuknya lucu ya. Bentuknya mirip naga api. Kata Kiki, Mimi mulai tertarik. Wah, bercahaya sekali. Iya kan, keren banget. Hehe, iya nih. Ayo kita warnai lebih banyak. Aku terbang dulu. Wow, tumpahan cat berubah jadi naga bunga yang keren sekali. Iya, bunganya hidup dan berterbangan. Ternyata kesalahan bisa jadi karya yang indah. Ibu bangga. Hehe, iya Bu. Indah. Ayo kita layak-layakan.